Kenaikan betul semua hati-hati terkena sebagai. Pak ini kita tok imam. Jadi penyambat sikam yang pertama adalah Imas Delong Pemilu Bupati Desa Ngurus Nemui ke teropok, nyambung ke teropok di biasina di yuk pakalan senopo di Raja Bahasa Warga Balau. Untuk siji di jiwat pati lewat pisan cuti sikap numpang bertanya ikuti sanga iringan lapahan tinggi sengaja di pagi rani kebian lamun harga ngejual aduh jelas salah jalan jelas balik tinggal nama buat acar memonoan akhir harganya bunda di jasa pok ninihan belajar ngaji alif ba sangon dia kiai kaban akhir harga bercerita tujuan sangat lapahan sangon dia sengaja nyiapon pos temuan butak tijang di cawa mungkin tinggi persyaratan salam tempel di dipa syarat umat perdamaian sebab di Jawa saya jaga sang kiri dan sang kanan gerali mana-mana jelas wat kesaktian naji di jiwat adok bala-bala sikap saya bawa kanan ya ijian ni dalam batin muto lulusan sekolah Jepang dibingi puido ido kadang selip ngaku kandang iya dalam mobil dibingi kan makan iya di pokok tukak senapoknya kol pedang subuh pijak doh nulika kedua kedapang harok serapan puso nyelok senata seluang lapah puso iso nyepok waktu seluang unyak lamon kak pudo rasani kayang-kayang. Nah jadi iji wan ni bala-bala sikap penunggu tiup iji saya sebelah sini sikap nak senyum dulu manis. Iji wan adok nemu. Iya. Mina selibak jagat apa isa turun gunung lamun lapah ngusung jimat hingga mak hitung-hitung lamun tungga ya nyambat tapi rada bingung wat haban asam urat ya lalang menutup hirung dibingi ku agat-agat jadi rasan buya pegung dunia rasa kiamat lamun peretok mak telangsung pun. Jadi masih dapat Ya, Kak Sina penyembat sikam di ketumpuk Sengai Sengai Lapan. Jadi lemu kira-kira lapan tumpuk. Temunian wat tingan atau wat tujuan waktu sikap persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Maaf mengian dah agak di depan ya. Jama pengapik ni ya. Sebab ini nak sederhana. Tapi pun nalimpura di saya ketok ya. Dan tinjak pangal ka kampun terkira apa. Lepas jak jaga baya liwat wai halim perwai. Iya. Lepas setua tua muli jangan jama beranai. Iya. Tujuan raja bahasa tuju jalanan sampai. Iya. Jadi kata Mas Robo pagi sinatilin saja ke kanan kembali atau agak menjual tenaga aduk lagi pun pupuk Pak Ngeli. Iya. Jadi bus kami tanya masa kami sangat ingat sangat lapahan. Jadi sekan kau rutin saya video saya kuat. Anak buah itu anak gunakan sikam kita gaduh sama bawa di jalan. Sikam doalim kan sila tinamira nengani ia asan sesuai sama wawan sampai sesuai aja bahasa. Iya. Cuma sikam aku dapat laju. Jiwan bala-bala saya nunggu di dua waktu. Iya. Jadi sikam ini musuh aja. Iya. Cuman tiang wajib terus terang lain agak apa yang apa itu buat di jalan. Iya, yang buat lebih banding putih. daripada jai ikam je. Iya. Ya. Lamun situ kanan siji pembongkaran tu. Iya. Jauh si rapat. Mak tegas jak si batu. Tengah jimat. Oh iya. Iya. Lawan ke lagi itu. Hangas di belah. Belah dia. Cuma mau ketika wajah basah, ketika haban mama. Sesak nafas. Iya, sesak nafas. Yang lihat jak putih jadinya. Iya, iya. Karena manusia itu bawa kiri. Iya. Batu putra. Lain, lain, lain batu putra mak sumang aja. Iya, iya. Iya. Kayak gede adok, ya. Iya, kayak gede adok. Api adok DJ batin seribu jaya. Wah, iya. Iya, iya kaya ajak timbai. Anjing mang adok guna, gagah abai nu bumbai. Iya. Jadi gua mau kawan ketok ikan boleh bulu ya ini mak cara kan. Bulan tu sumija ini ikan masih sangai dengan segala bahan je. Buat sana, ya buat mulai menganai. Ketu tian lapah tian tersipang, tian uang jong je seka ngejaga. Iya, mengenai iya tahu wajib terusin kannya. Iya. Main-main. Jadi itu sikap dia apa? Katawan sikap dengan segala bahan merah nutup merah nino merah untuk berdoa merah nino segala giat namai sabai buat itu. Iya. Nah, kemudian saya sumang saksina sikap jeno salam tempel di Pak. Iya. Yang kita pegat di sini. Iya. Dengan ucap bismillah. Om, maaf, Om. Tak Maaf, maaf. Iya. Kekalan dua, Pas. tiga jaga jebat. Iya. Nah ini nasi tepel. Iya. Lama buka gana kisah. Putih sangai ringan lapah gudong rambu balak suangi nomoi comberan. Iya. Silakan. Iya. Banyak saudara ini. Keluarga besar Selamat datang kami ucapkan kepada keluarga besar mempelai wanita, keluarga Bapak Hanafi dan Ibu Aisyah yang disambut oleh para tokoh adat dan diiringi oleh Sanggar Taruna Melati SMP Muhammadiyah Bandar Lampung. Kena mone kesan mone atene kapan matuan atene anak penolong kapan penolong supaya nyambung pedatong dia supaya dapat kuruk komen delo. Pedatong atene pihak temui aku ngap supaya dapat kuruk komen delo. Kuruk komen delo munyi ya. Kuruk. Kan, nih nanti dulu. Mau diserah terima dulu dengan adat. Jadi pedatong ni jauhnya, pedatong kuruk dalam punya. Agak diterima apa yang lewat adat. Laju, laju. Seluruh pedatong kuruk ni dalam di jauhnya. Jamaah seluruh tuha-tuha batin, penyimbang bidang bumi, penyimbang bidang suku, kesan munih laju di bidang perijanan supaya dapat buruk metelom munih. Dapat menang samping. Ya. Seluruh lah, seluruh kan tuha-tuha batin buruk metelom munih, lagi muat. Kita jumpa lagi ya. siji semakin sikam mulai. Pertama sikam agama pejuang kelompok, kedua kali katine di Kangkon, katine di Sanan Motongan, kemudian selesai sikam agama uli tujuan 8 topok sangaring sangarabahan. Kemudian di selaku juru bahasa topok ya katine topok sikam lupa kebalahan adalah Pengiran Senapati. Namun sikam katine jedali kurang lebih 5 menit ya minum-minum pak ya silakan topok minum kan ibu buat kan ibu sampai buat ya ngerasa buat sikam raja basah sikam jadi batang hari itu ada ya bayang itu wae penuh wae ya dia ada wae lain ada minyak. Silakan silakan jadi atau di mana nah jadi nah jadi rasa suka-suka hati jadi lemang kam mak enjoy mak santai ya percuma kan hati ini ngejalin hubungan silaturahmi jadi kamu harus agak enjoy ya santai suasana kita Belakang mana? Belakang. Di sini. Jadi yang pada merasa seperti jika hampir 5 menit. Iya, kadang kok ya. Iya, ayo. Baik kita, tapi baik pun nabi tapi dia mau ketopok penyimbang bidang bumi, penyimbang bidang suku, khusus kak tenan hadir daerah ni Bensina, setelah batin terlalu wali jauh mengenai terlebih khusus seperti di yang suku orang di tiup aja bahasa marga balau buang meneh ratine may agung sikam baik saja ratine di tiup karangan dua kanan ya terhadap ratine di penyimpangan Tuan Buku atau tujuh di Raja Alam Sah kemudian ratine saja tiup Jagabaya tujuh di ratine di Betin Balas Ribu. Dua ni adalah Ratu Liwinan. Jadi sekarang buka acara sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah, sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Pertama-tama mengucapkan puji syukur kehadirat Allah SWT. Saya simpa atas perkenan juga lah di Rangis Biasina kami lagi diberi kesempatan kesehatan lahir maupun batin dan malu pamone kami sanjung agungkan salam serta selawat ram kunjungan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan atas kesejahteraan lipat muni ya masalah keluarga para sahabat dan pengikut ni sampai di akhir zaman. Amin Allahumma amin. Untuk menyikat waktu sikam hati naga buka acara sigi namun semakum ni sikam dan nyampaikan ada pengolah tiup raja bahasa marga balau imas dalam pemilu mati dasar bumi rupok menghitung tolong ngurusi batang hari nemui topok penyimang bidang bumi bidang suku lebih tuha raja bahasa marga balau muah meneh temui agung sikam baik saja jaga baya maupun saja waikanan untuk ini untuk ngarapkan barakah ridhonya Allah SWT jama-jama akan buka acara sini dengan melapaskan lapas basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Dan jadi tapi pun terposkam dengan Senapati sikam akan lupa kebalahan sepertama sikam agama pejong atau pun Pengiran Senapati ya. Mau pejuang sekampun Pengiran Senapati. Ya, boleh juga pun Pengiran Senapati kalau senjong pun. Mau pejuang sekampun Ratu Liwinan. Pasam Ratu Liwinan ke alis menjong batayang topok pun. Mau pejuang sekampun Raja Alam Sah. Iya, iya juga pun Raja Alam Sah alis menjong batayan ketobok pun. Mau pejuang sekampun Sultan Pasir Sultan. Iya, punya juga pun Sultan Pasir Sultan ke arah menjong batayan pun. Mau pejuang yang ketopok segala penyembang bidang bumi bidang suku muas kak dengan hadir kak menjong di tangan janganan sitopok dengan impian sina. Wah mulai temui sang agung sikam tuju di ratini nyak tiuh juga bayar maupun nyak tiuh karangan awai kanan pun cawani tumpak lisan terhadap sekam sekam pangeran Senapati. Iya, punya juga pun jika menjebak bumi dan suku diwajah bersialasan mulai teraju mulai desa bayar tobok sejak jaga bayar tebak sejak bayar kanan. Harus menjauh batayan ketobok pun juga mulai teman jauh tulah di bus kampus kamtuan pangeran. Iya pun pengotoran sikam pada bus kampun pangeran Senapati. Iya, punya juga pun jika pangeran Senapati suka nama pengotoran sekampun. Pemotongan anak Sultan Pasir Sultan pada bus kampun Raja Alam Sah. Iya, punya juga pun sikam Raja Alam Sah yang mau pengotoran sekampun Sultan Pasir Sultan. Pemotongan anak Tuan Penyimbang Sultan pada bus kampun Ratu Liwina. Iya, dia juga pun pesan Ratu Liwina suka yang mau pengotoran sekampun Tuan Penyimbang Sultan. Pusalan kuningan gasa peninggalan ulun api punakai tiga gatan untuk adat puati wat muneh galang sila makmingan kuang lagi tutup buka bicara cara titi gumati jambai ini lagi ngora temaku hanya irian sapa topoknya bayar laju tegi ketagihan mak beradu ke mak belah sampai ke ilui iluyan nyeberang niku pesanan dilapik talam dalu sebahasa pemotonan terhadap seluruh tamu agar ditopok ngangas-ngangas mudut-mudut pun pengiran Sindapati. Iya. Iya. Bersama aku wah penonton ya putih lupa lamun isi belah sampai untuk melajuk ngom kira tiba tuan pengiran kebohongan di ulu. Iya pun. Nah, pengiran Senapati. Iya pun. Pertama sikam wali pejuang topok, kemudian yang kedua sikam kak punya belangkon roti di pesanan pemotonan sebahasa sikam ngagungkon temui sikam dari biasina sebahasa sikam rat aja roti di ngobrol atau berbalah sama bagi langsung. Ketua dia cara penyampaian sikam kurang berkenan sikam atas nama pribadi ataupun sikam khusus temui kilo mahap saya sebalak-balak ni yang maklah sikam kilo ampun. Tiga sampai sikam tutup bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih jamaah Prasadapati. Jadi ungin rap kat dia bilang menangis tujuan lapangan pangupok sangairing sanga lapahan maupun kostoa batin dola ano boleh jauh mana ini baik saya ajak jaga baya maupun saya ajak katim piur karangan wai kanan. Jadi untuk ini sikap semakung katim nerima tangguh saya sampai ke pengan Senapati Jeno. Saya pertama sikap ucapkan terima kasih saya sebalak-balak ni atas kehadiran kita upok dengan biasina dan alhamdulillah walaupun rati ini cuaca mendung tapi ini selaku rati ini berkahnya Allah SWT. Ini saya pertama kami syukuri. Dan kemudian saya keluar tujuh di Jaban Arsah Abdul Marga rati Ustaz Sukamarga Ustaz Jumungan Marga Mediko Ustaz Syaratu di Kebumian rati Haji Sulkifli Ustaz Pesirah Terobot Senamwari di Lubuk Manik. Saya pertama nyampaikon mahapun ngalipura katu manyamandia penyambutan penyamaan tingkah laku sekau kurang pas dan kurang berkenan. Saya nyambuk topok kurang hanggung dengan pesina. Sekali lagi kau sampaikan mahap Saya sepalak-palak nih pun berat sedapat. Sikam ya kati ini sadar bahwa sikam hati manusia biasa maklum pun hanya selipan kelalaian dan kesalahan dari DPD supaya tepok-tepok memaklumi ini pun dapat itu. Itulah di kehadiran topok dengan Sina senyum hanganya piuh bakalan topok kati ini lapah kati ini tak sengaja ya bayas setua Tuhan diringi kati ini kebangsaan dengan Sina lain lapah selapah ni mak lamun topok kati ini kak jelas tujuan topok dan hati ini kak adu tadi pun. Saya pertama seka adu ikan pai macam no bahwa keropok untuk ilah kon sebasa pesanan pengutonan kedua kalinya paikon maksud tujuan topok semakung topoknya paikon topok hati ini kak uat hati ini di pedatong baik ya guswa batin tolak ada mulut mana ini perasa dapat pun. Jadi sikap atas nama penyemang undang suku lebih hanya bahasa marga balau gak nerima ini dengan sedapat pun. Terima kasih dengan sedapat pun. Kemudian Mandok Bari jawab topo menindaklanjuti pertemuan tanggal 6 minggu selikut video Jagabaya bahwa anak-anakan sedang upok batin kak kadu menyelesaikan hukum syarat dan video Jagabaya pun. Ya hati untuk sina sesuai jawab jawab sukam bahwa kilu doa restu mudah-mudahan hati tiarwah jong samarawi kehidupan rumah tangga ke depan ini hati besar berkah dan ridho hanya Allah SWT. Insyaallah ini berhasil dapat dipun. Nah kemudian selanjutnya bahwa anak topok saya kak digaduh sekelompok di tiung aja bahasa ini ia lain hati ni lapas ani wa ani mak namun kak tiup kak pindah di tiup pekalan dan apa sedapat ini. Jadi pesan topok bahwa hati ini gempa gering ulun Tuhan jaga baya karena muneh lemen dapok di tiung aja bahasa ulun Tuhan ni dan ngedok pindah. Insyaallah. Nah, gem jawab sekarang ni kami mudah berbuat. Anak itu pai sujud secara simbolis kemudian selesai langkah agak namai atau ngini baik saya hanya jaga bayar maupun hanya waganan yang kita sedapat ibu. Itulah dibenarkan. Sabai bertopo tujuh Raja Bandar Sah dan Batu Marga DJG tendang topo kak tiuh di kak tigoh di tiuh bakalan setengah upok dan topok balik nanti kak uat tertulang dia matang upok semak lapang dan berasina puan sedepati. Jadi DJG wat pemenang DJ hanya sabai guk sabai sikap di Jagabaya maupun aguk sabai sewai kanan. Jadi puan sedepati terima. Tidak. Jangan hanya jumlah kuduitan ni namun inilah tanda hanggum sikap nemu ke topok biar itu biasa. Jadi rasa sikap puan sedapati. Madok lagi saya perlu sikam latino di timal tangguh sikam jeno namun di judul ni ram menyelesaikan secara adat ring-ringan baru di batayan di jam baru di jam dan duri baru di di radu buat rencana konsep ni ram menggasi makpai bukan sedapati. Tentu maknya mandia buat terselip atau terlipin nanti jama-jama ram pati nyempurna. Jadi kan kilo jemaah setelah itu nyimbang ya untuk membacakan rencana konsep. Ya. Jadi kemudian waktu bagus kam jena iwah itu mampitu kekurung di besok. Iya, Bu. Iya mak kandung anak batu jangkau anak kandung. Iya. Jadi tahu sabai atau liwinan apa yang diwasikan. Jadi buat gulai paku. Mak liu gulai gula. Iya, iya. Nomor maaf di batu, anggap kenalnya anak. Iya, bon, iya, iya, Iya. tidak, iya, kau gak Iya, iya, tidak, memang itu. Ngebacakan rencana konsep Pak. Kino hayam pun pihak batin semoga. Iya, bos. Lembaga Masyarakat Adat Lampung Abung Kota Bandar Lampung dan Lampung Selatan. Maka Balau Tiuh Tuha Raja Basa Batang Hari Wairada. Nomor Raja Basa 27 garis miring SK strip Elma strip SM garis miring Raja Basa bulan 11 garis miring 2022, lampiran 2 lembar. Perihal sujud lunik manyau ngatak ngano. Tatkala hari Minggu tanggal 13 November 2022, Punyimbang-punyimbang bidang bumi, punyimbang-punyimbang bidang suku Tiyuh Raja Basa Batang Hari Wairata, Lampung Apung Kota Bandar Lampung dan Lampung Selatan Marga Balau, Dendang adat di Jenganan Sahri Sulkifli, Ratu Marga, Raja Bandarsa, Tuan Penyimbang Sultan di Kebumian Sultan Pesira, Tiyuh Tuha Raja Basa ulah disangkan kon anak mengenai ini saya gelani Pajar Karisma bin Sahri Sulkifli kawat niat angon untuk berumah tangga, namok muli saya gelalne Pina Uliyanti binti Hanapi Ratu Liwinan buai unyi di kebumian Punyimbang Batin Bala Seribu Jagabaya Marga Balau. Nengis ko bunyi tetulang tiang rumpok batangan bawa gerok rasan saya akan dikerjakan sujud lunik manyau ngatak nanop secara kering-keringan beradu di batayan didija peradu didija didudi peradu didudi. Hasil musyawarah penyimbang bidang suku, penyimbang bidang bumi, saya tetengan hadir di Tuakat Wadin Siji Kak Semupakat dan berdasarkan anggaran dasar Lembaga Masyarakat Adat Lampung Apung Kota Bandar Lampung dan Lampung Selatan bab 8 pasal 30 ayat 1 dan 2 titi kumanti purakti paraniti dalam kurung pasal hukum itu ngaku memutuskan una-una yang gegoh saya di lebah siji. Saya pertama, isi pesanan garis miring pengalang sila buka bicara saya keduitannya 24 ribu. Saya kedua, pasal kumpulan mopandai saya keduitannya 40 ribu. Saya ketelu, pasal salah pengelalaiannya 36 ribu. Saya kepak, lunyuhnya uang 24 kali uang jumlah keduitannya 48 ribu. Saya kelima, gasak promo saya keduitannya 24 ribu. Saya keenam, netap sahaja garis miring peradu dau dalam kurung pasal hukum ngejuk ngaku saya keduitannya 72 ribu. Saya kepitu, penyujutannya saya keduitannya 36 ribu. Saya kewandu, yuadah kare garis miring dudul ruat dalam saya keduitannya 36 ribu. Saya kesiwa, tambulan ruat dalam saya keduitannya 36 ribu. Saya ke-10, urai camai ruat dalam saya keduitannya 36 ribu. Saya ke-11, pengenian saya keduitannya 24 ribu. Saya ke-12, sesat bongkar pasang saya keduitannya 12 ribu. Saya ke-13, kato sayur kurang saya keduitannya 24 ribu. Saya ke-14, pulang temui saya keduitannya 20 ribu kali ruang jumlah keduitannya 40 ribu. Saya ke-15, kirulane saya keduitannya 36 ribu. Jumlah 524 ribu rupiah. Sijilah keputusan Puratin Adat Tiyuh Tuha Raja Basa Batang Hari Waradak Marga Balau untuk dua ingokan sanak dimuri. Tanda tangan penyimbang-penyimbang terlampir. Raja Basa 13 November 2022 Sindapati Tiyuh Pangeran Mulia ditandatangani. Pertuha Tiyuh Tuan Pangeran ditandatangani. Adok Batangan tujuh di Tuan Penyimbang Sultan garis miring Ratu Marga Tiang Rumpok Sangamuari tujuh di Pacar Karisma ya jejuluk ya adoknya Ratu Jaya Pina Uliyanti ini Ratu adoknya Ratu Mustika. Saya kedua, Lembaga Masyarakat Adat Lampung Apung Kota Bandar Lampung dan Lampung Selatan Marga Balau Tiyuh Tuha Raja Basa Batang Hari Warata nomor Raja Basa strip 28 garis miring SK strip Elma strip SM garis miring Raja Basa garis miring 11 bulan 11 garis miring 2022, lampiran 2 lembar. Perihal sujulunik manyau ngatak nando. Tatkala hari Minggu tanggal 13 November 2022, penyimbang-penyimbang bidang bumi, penyimbang-penyimbang bidang suku Tiyuh Raja Basa Batang Hari Waradak Lampung Agung Kota Bandar Lampung dan Lampung Selatan Marga Balau, Dendang adat di Jengana Sahmin SIP MM Raja Bandarsa Ratu Marga Tuan Penyimbang Sultan di Kebumian Sultan Pesira. Tio Tuha Raja Basa ulah disangkan kok anak muline segelan ne Desi Witasari AMD Kebidanan binti Sahmin SIB MM Kak Wat Nian Angon untuk berumah tangga nambok beranak saya geralne Rizky Alamsah bin Alamsah saya buadok Raja Alamsah buai baruga di tiuh karangan wai kanan penyimbang di kebumian penyimbang bumine Raden Deni Iskandar Tuan Kuku. Nangis ko bunyi tetulang tiang rupok patangan bahwa gerok asan saya agak di kerajaan kau sujud lunik manyau ngatak nengok secara kering-keringan beradu di bataya didija di peradu didija didudi peradu didudi. Hasil musyawarah penyimbang bidang suku penyimbang bidang bumi saya tetengan di tuakat walin siji kak semubakat dan berdasarkan anggaran dasar lembaga masyarakat adat Lampung Agung Kota Bandar Lampung dan Lampung Selatan bab 8 pasal 30 ayat 1 dan 2 titi gumanti puakti baraniti dalam kurung pasal hukum ngejung ngaku memutuskan una-una gegok saya di tebah siji. Saya pertama pasal hukum ngejung ngaku dipacung gawe kau perwatin 240.000. Saya kedua pasal manyau garis miring ngeruang nih dipacung gawe kau perwatin senaya 240.000, jumlah 480.000 rupiah. Sijilah keputusan perwatin adat Tio Tuha Raja Basa Batang Hari Wairata Marga Balau untuk buai ingokan sanak temuri. Tanda tangan penyimbang-penyimbang terlampir. Raja Basa 13 November 2022 Sindapati Tio Pengiran Mulia ditandatangani. Pertuha Tio Tuan Pengiran ditandatangani. Amai adok patangan tujuh di Tuan Penyimbang Sultan Raja Bandar Tiongkok Sangawa Muari. Desi Witasari AMD Kebidanan ya jejuluk ya adok ne Sri Rajo. Rizky Alamsah amai ne amai Rajo adok ne Raja Sako. Kasinalah bunyi rencana konsep RAM lebih kurang sikap pribadi kilo. Sejak lama saya bertemu hati anggaran ini ya, saya ngajak jaga bayang ini, saya ajak berkanan agak amai. Nah untuk ini buat penerangan ya, penerangan pengamaian ini kesah yang besar terima sesan pindah pindah aja jaga bayar ya. Jom remake aja teman senapati jama atau liwinan ya supaya dapat jama-jama terpergi ya dampingi baik. Ije ije nanti baik aja terima baik. Namun lagi wat susulan. Terima kasih. Selamat. Saya foto pakai salaman. Gue ingokan sana dia Paling kita nantikan, marilah kita sambut sang pengantin yang elo rupawan bagaikan pangeran Fajar Karisma AMD dan Putri Raja Vina Ulianti dengan didampingi kedua orang tua beserta kakak adik dan keluarga besar kedua mempelai yang akan melangkah di karpet merah untuk menuju singgasana pelaminan. Karenanya marilah kita satukan pandangan dan menyambut kehadiran kedua oleh penari dari Sanggar Taruna Melati SMP Muhammadiyah 3 Bandar Lampung. Mempelai pria bagaikan pangeran bernama Fajar Karisma MD merupakan putra pertama dari Bapak Sahri Zulkifli dan Ibu Yusriyati Yusuf SPD. Telah mempersunting kekasih pujaannya bernama Vina Uriati, merupakan kedua putri kedua dari Bapak Hanafi dan Ibu Asih. Sungguh Allah yang Maha Agung telah menciptakan makhluknya berpasang-pasangan pria dan wanita, dan sungguh membahagiakan pula telah menciptakan kedua insan untuk bertemu dan telah mengikat janji. pria Bapak Sari Zulkifli dan Ibu Yustriasi Yusuf SPDI. Yang kami hormati keluarga besar mempelai wanita Bapak Hanafi dan Ibu Asi. Yang kami hormati para tokoh adat setempat dan yang kami hormati Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Tuan Penyimbang Sultan Raja Bandar Sah yang sangat banyak sangat muari dalam buah manik. Tiba waktu ini sama Indonesia. Amai aduk mengian. Saya jatuh karangan, kemudian ini aduk anak mentorang saya jaga bayar. Si kamaga buka pai bareng ketun penyuak seraya berbidang bumi. Lai sikam laju minjak labai ketupawai. Tiga sikam disesat cotian si toha. Aku nanjar ke nadat jak saya sio-sio. Iyo mawat dapat narat tertinggal rajo aso. Kunang-kunang di nuho yo nyawa kan sahaja. Kunang-kunang di titi yo nyawa memperhati. Kunang-kunang di luar yo nyawa kan aturan. Kunang-kunang di anjung yo nyawa kan saya ngagung. Kunang-kunang di sesat yo nyawa kan saya adat. Kata najis aku mendengar bunyi gaso. Tenang wajah petugas, sikap persilahkan. Payo tapi pun. Ya pun. Sikam selaku petana neganya cak ko. Kami ajok upu sikam sampai sah. Kecil ko. Saya. Ini. Ini katakan tak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sai wa telu pa lima enam pitu. Adok mengarubarin anipiansa. Adok pada Alsma, adok ni Ratu Jaya pun. Wa telu pa lima enam pitu. Ya pun. Pina Yanti, ini Ratu, adok ni Ratu Mustika pun. Ya pun tolong cacak pokok pun batin Mustika. Ayo. Iwan guna itu. Ratu Jaya, Ratu Mustika, gelar adok saya dianggu. Sopan santun tutur sapa, jadi wangi memang sama utuh. Si caca diwangi biasa, pada rasa taman merindu. Hanya ulah tiga hibah, terang di pulang dan suku. Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah segala puja berlabuh di minggu. Takuti telu muali saya maju bertopan rumah tangga haji umpumu haji Zulkifli Inodan sampai lupa. Kirim kulhu sekali kamu binas tanda hati penuhi khairun nas wa mayan nas. Ila solat subuh wali walidayya taib tamu Muhammad Saleh tiga hingga di sisilah umpu anak raja basa supaya dan keliru kuat kata tutur bahasa Culu jemaat limpun nah kapo amhaga danya niku niku Maria ya Maria Sabida Iya mak kusuk picu dalam tata kelola Imaman keminan ahli wari sebagai panglima jaga pil sendiri depan kon tata krama sebagai ukti terhadap maharaja tuadu rendah hati terhadap siapa juga. Dan sampai salah ngaji cara ustaz alim ulama segi perintah ilahi gakon waktu lima. Wassalam kami sudahi sabai riksada sikam permisi maaf alim pura. Kenapun? Pun. Ayo, iji nya nya lepe. Baik kanan. Haji. Tulis kau. Bismillahirrahmanirrahim. Sai wa tlu pa ima nom pitu. Agak mago cacak kon. Tuhan ini biasa. Rizki alam sah. Amai ni amai raja. Adok ni raja sako pun. Ya pun, tolong cacak topok pun, raja sako pun. What? Bismillahirrahmanirrahim. Sai wa lu pa lima nom itu. Desi Kasari. Dulu kia kadok ni Sri Raja pun. Ya pun, tolong cacak topok pun, batin semarga, batin api. Sri Raja. Ayo. Dua bulan cuti. Sri Raja Raja Sako gelar adab sedianggu perwira balo tentara terang bilang bijang suko tua teluk semangka belum tian bumi ratu dicacat dilani biasa tepat ni dengan minggu. Ayamlah tiga lima kabar luka kau umpu dan sultan tutur sapa sembuh selam ngejungkan pungu sopan santun selalu diaga tatkala bertamu luri pai dau dau luri pai dau belanja ukuk teri ukuk temakau Tuan Penyumbang Sultan Sekerau Sawah ya condong di situ gegoh Adam Siti Hawa selalu bersatu padu. Ikan buai payah yang tengah mari Fajar Alisma. Jadi kau Sai wa telu pa lima enam pitu. Fajar Alisma adok ni Pengiran pusat pun. Ya pun, tolong cacak tepok pun batin semoga batin pusaka. Cak keluar. Di Pina Ulianti hanya ke bumi. Ini kok sai wa telu pa lima enam pitu. Ini ni ni pengiran. Adok ni unjunan pengiran pun. Ya pun tolong cacak unjunan pengiran pun. Jadi dengan aja bertanya. Bismillahirrahmanirrahim. Sai wa lu pa lima enam pitu. Amai ni amai pengiran. Adok ni pengiran paksi pun. Ya pun, tolong cacak topok pun batin semoga pengiran paksi. Di Sai wa lu pa lima enam pitu. Pinasari dulu ya adok ni pengiran pujian pun. Halo. Iji cukup gawe. Dulu anjak lama ni Ibu Ratu. Tujuh di Raja Sultan Pulau Ayo. Tengah Buari. Sama Pajaran Sema. Adok ni Raja Pajaran Lampun. Di Pinaulianti ini Raja, adok ni Raja Mulia pun. Di Rezeki adok ni Raja Pengiran. Di Siwasari amai ni Raja, adok ni Pengiran Timbai pun. Ketelu anjak kelamani tujuh di Kebagusan, tujuh di Kanjeng Sah dan Sengemari. Pajar Isma adok ni Ratu Saka pun. Pinaulianti ini ni Ratu, adok ni Ratu Tuni pun. Muhammad Rizki amai ni amai Raja, adok ni Raja Saka. Di Siwitasari duluk ya adok ni Raja Pertiwi. Kepak duluk anyak kelamani Kota Bumi, tujuh di Pajar Semandi, adok ni Ratu Bangsawan pun. Pinaulianti ini Ratu, adok ni Ratu Permai pun. Lanjut rezeki amai ni amai Ratu, adok ni Ratu Lama pun. Desi Witasari dijuluk ya adok ni Ratu Angguman. Jadi buat gundang cuti, jadi gundang ni tanpa kejong ya, banyak lama ni, jadi saya. Pengiran pusat anjunan pengiran gelar adok saya dianggu anjak sikam kelamaan terucap dirani minggu. Anjak anak suka bumi kebagusan bumi ratu tiga di kota bumi sikam ragam bersatu padu. Menguka dirani biasa sigi kak sekitu salau ketik ni cara diampak nimbang bidang suku tutup dawik belanja. Wai cambai temaku siji tata cara adat seni budaya sebaku. Namun api daya siji saya mampu sekedar nyulik kobura anjak pihak ibu. Mangdo seumpama suka bumi bumi ratu cawa ustaz alim ulama tegak kom 5 waktu. Siji resep rumah tangga bahagia jangan dianggap angin lalu sampai waktu ni tiba segera duduk penyuluh. Terbuka segala rahasia tersikap di kalbu sampai lanjut usia manis rasa madu. Sampai tiga satu waktu kata keliru maaf sabai sada tikam pengisi dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiwa yang boleh kurang lebih. Iya, banyak terima kasih. Menjaga di kawasan Satu. Ikam dikain beliau membacakan senjata lebur saya buat di gedung Menom. 7 di Hamdan Pangeran Yang Nurdin Pangeran sama Ratu almarhum. Culik kapai saya bupai benar ya. Iya. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Doa jak lebu ni mudah-mudahan sakinah mawaddah warahmah. Saya harap. Ya, saya 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saya bubai ini pengiran adok ni pengiran ngatori. Ini sudah pokok ada lebo ni gitu menang. Kemudian saya raga pengiran benar. Ijuan pepacornya namun kamu 32 bait. Cuman tak dikurangi tinggal itu. Pengiran ngatori nama dicaca kondiniku mula diganti nama tanda hanguk dicumbu. Siji sei buah tangan anjak guna malebu bitan kubunyi saran ditutup doa restu. Sikap katong nimbulan saking olah perlu ngetakkan penginian tandawat asal umpu unyin kiperasaan dangkuti ragu-ragu unyin penolong kaban maklikut di hatiku mula cawa tikosan nyak rabai di pelayu tahun buliman bulan sumbu lampu rambayu cutik gawa harapan nyak bernama lebu tawit kusi jalanan mai rambangi liu tidak esok-esok katong widodo menang maksudnya. Wassalam ku akhiri cukup baik tiga Khadijah kalangan ku mak lagi isi pena ku belah lewat ini nanti mau jok pulpen baru ya. Ayo tengok jamaah umpuku tutup segala tawai sinar jawa datukmu bangeran bajahalai ya sudah. Iya. Nah, rupanya ada lagi siji pemungkas. Sikam saya bertugas kilo mahap kalimpo atau mak nuju lima ketua saya kak namai saya ingin raja sekian kilo mahap saya sebalak-balak nih. Sikam hari bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Linda kita Vina Olianti, kita memanggilnya semua Ratu Mustika atau Mustika dipanggilnya. Baik, hadirin dan tamu undangan yang berbahagia, acara selanjutnya yaitu sambutan-sambutan. Sambutan dari kedua mempelai. Yang pertama adalah sambutan dari pihak pria, mempelai pria, yaitu Bapak Haji Bahrudin. Kepada Bapak kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi pun yang terhormat pada para tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat maupun tokoh pemuda, izinkan saya mewakili tuan rumah atau adinda kami sehari untuk menyampaikan beberapa hal dalam penyambutan kepada saudara-saudara kita yang hadir dari pada pagi ini. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Haji Bahrudin, keluarga pihak mempelai wanita, yaitu Bapak Suwarji SE. Kepada Bapak dipersilahkan. Kepada semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabibun. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syukran lillah amma ba'du. Segenap sesepuh adat, segenap sesepuh agama, dan tentunya segenap sahibul bait, Bapak Sari Zulkifli dan seluruh keluarga besar, kemudian juga tamu undangan yang telah hadir. Rasa syukur kita panjatkan kehadirat Ilahi Rabbi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan rasa syukur kita tetap akan menghantarkan kita untuk semakin takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan yang layak, tapi lagi-lagi kami atas nama rombongan dari Jagabaya 2 lagi-lagi mengucapkan banyak terima kasih. Kemudian ungkapan rasa maaf tentunya terkait dari proses awal kami hadir di tempat ini ataupun kami sampai di lokasi ini ada tindak tanduk kami atau ada perbuatan kami yang kurang berkenan. Tapi lagi-lagi atas nama ketua rombongan kami mohon maaf sebesar-besarnya. Kemudian yang terakhir, kami serombongan tentunya ikut mendoakan Doa pertama, mudah-mudahan prosesi hari ini nanti berjalan lancar tanpa halangan suatu apapun. Kemudian yang kedua, prosesi adat tadi adalah memberikan pelajaran bagi kita bahwasanya kita hidup di era milenial, tentunya kita rawat tradisi, kita respon modernisasi, dan tentunya juga kita junjung spiritualisasi. Kemudian yang selanjutnya, kami mendoakan kepada ananda kami berdua yang notabene kita paksikan dua pasang. Tentunya saya tidak menyebut, tapi tentunya juga tadi telah diberikan gelar. Mudah-mudahan gelar ini adalah amanah untuk menjunjung tinggi peradaban tradisi Lampung. والمؤمنين والمؤمنات اللهم اجعل ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم وما خللنا من لا إله إلا الله وما سبحنا من كل سبحان الله ولكل شيء أستغفر الله ولكل مصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون ولكل ضيق حسبي الله ولكل قدر توكلت على الله ولكل طاعة ومعصية لا حول ولا إلى روح أرواح المرء المرء الميت اللهم اغفر له وارحمه وعافه وطهره. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها وارحمها. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وارحمهم. اللهم لا تحرم أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعلنا في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعلنا في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. تقبل الله منا ومنكم.